Head ja tervislikud toidud valmistab Toits toidukoht Ülemiste keskuses. Tervist, mina olen Kaspar ja mina võtan õige pea ette ühe karmi reisi Kopanjani saarele Taimaale. Ning seal teeme me ühe katsetuse, nimelt inimkatse, kas on võimalik väga kiire ajaga seljaks õppida taiboks ja minna siis võistlema. Et mitte päris nullteadmistega sinna minna, siis esimesed treeningud said Eestis tehtud, seda siis siin Paide Taiboksi klubis kui ka Tallinnas Tallinna Taiboksi klubis. Ja otse loomulikult kõike sellepärast, et oma keha harjutada vägagi karmides tingimustes treenimisega. Kaspariga on selline lugu, et meil seal tüdrukud ausalt öeldes löövad ka paremini kui Kaspar, nii et ma ei kujuta ette edu talle sinna taisse igasta. Kui ta kuulis, et mats toimub ilma kaismeteta, samamoodi nagu ta praegu on kindlad käes, siis ta juba mõtles loobumismõtteid. Muay Thai ehk Thai box on taist pärit võitluskunst, kus kasutatakse käte ja jalgade lööke ning püstimaadlust ehk siis klintši. Thai boxi kutsutakse ka kaheksa jäseme kunstiks, sest lüüakse kaheksa erineva kehaosaga. Pidev liikumine ja löögid kätte, jalgade, küünarnukkide ning põlvedega annab harrastajale hea kontrolli oma keha tasakaalu üle ja tagab ka parema vastupidavuse. Muay Thai sai kodumaal populaarseks juba 16. sajandil, kuid mujale maailmasse jõudis see alles 20. sajandil, kui Thai võitlejad alistasid mitmel pool maailmas erinevate võitluskunstide esindajaid. 19. sajandil Taid valitsenud kuningas Rama V andis väga suure panuse Muay Thai populariseerimisse, kuna tundis võitluskunsti vastu ka ise väga suurt huvi. Tänapäeval korraldatakse kuninga sünnipäeva auks Thai boksi turniire, millest osavõtja saab väga suure au osaliseks. No tegelikult ega siin saalis seda kotti just teab, mis eriline kunst peksta ei ole, aga meie tõeline seiklus saab tegelikult ikkagi Taimaal alguse Kopanjani saarel, sealses kõige kuulsamas treeningsaalis, kus on meie treeneriteks vägagi karmid oma ala spetsialistid. No 24 tundi umbes on siis meie reis kestnud, hästi palju erinevaid tüütuid ja ausalt öeldes väga tülikaid lende on olnud, aga mis siin pattu salata? Ilm on selline, mida poleks osanud isegi oma parimates unenägudes oodata, et saigi tõeks see, mida ma alguses kartsin, et tuleb nohk seljast maha ribidest liiga palavans. Praamireis Kosamuilt Kopanjannile kestab ligikaudu 45 minutit. Saar asub Tai lõunaosas Suratani maakonnas. Kopanjan on suuruselt ligilähedane Muhumaale. Saar on olnud sadu aastaid eriti populaarne Tai kuningliku perekonna seas. Seljakoti rändureid meelitab siia kaunis loodus ja maailma kuulsad Full Moon rannapeod. Oh, lõpuks ameti Kopanjani saarel kohal. Vaatame, äkki keegi tuli vastu ka, saaks omasid inimesi ka vahepeal näha. Tšau!
Tere, Ivo! Tere, Kaspar! Oi, kuidas? Tõusin näha! Ja siit kohale! Edukas! Ivo Pukk on Tallinnast pärit taiboksi treener, kes aitab mul siis võistlusteks ette valmistuda ja mind ka õigele teele suunata. Tervist! Romet! Tere, Romet! Kaspar, mina! Taiboksi ja Romet Tammistu taiboksi karjäär on kestnud 6 aastat, millest 3 on läinud profimatsidele. Tervist, Anti! Tere, Anti! Kaspar, mina! Anti Pelberg on taiboksiga tegelenud 6 aastat, sellest 3 aastat võistelnud professionaalsetel võistlustel. Nii Romet kui ka Antim treenisid tais 1,5 aastat ning tegelesid aktiivselt oma taiboksi oskuste lihvimisega. Tervist, Mirko! Tere, Mirko! Ja Kaspar! Mirko Juga on Tallinna taiboksi klubi treener, kes tuli samuti taisse oma maitai oskusi lihvima ja end karmis kliimas proovile panema. Sõidame rolleritega majutuspaika ja hüppa peale ja viime siit kohale. Juhu! Welcome to Kaamadan! Nad sõidavad kõiki vastast suunast. Kus kohas me need 3 nädalat siis siin Tais oma aega veedame ja millised on meie elamistingimused? Seda tahakski teile nüüd näidata. Kõigepealt on see, et selline on meie maja. Meie uhke häärber. Kui me tahame trenni minna, siis me ei pea seda tegema nende rolleritega, vaid meil on siit umbes 20 sekundit jalutada ja me olemegi juba gymis. See siis ongi meie treeningsaal. See on väga hea näide ja see koht üleüldse on väga hea näide sellest, et ei ole vahet, millises vanuses treenima hakata. Kogu see treenimine käib siin, selles nii-öelda majas, siis tegelikult värsk õhu käest. Et ainuke asi, mis siin on ehituslikult, on katus ja noh, seinte asemel on lihtsalt mingid postid. Nüüd kui ümber pöörata, siis siin on 2 ringi, kus saab sparingut teha ja lappatreeni. Vasakul pool siin on siis see koht, kus tehakse näiteks peeglite ees varjuboksi. Siin venitatakse, siin õpitakse peegli ees ka esimesi harjutusi ja otse loomulikult, mis oleks üks selline taiboksi koht treenimisaal klubi ilma korralike boksikottideta. Jumal eest, kõik on olemas. Nagu Ivo soovitas, siis nüüd tuleb minna aklimatiseeruma. Ehk siis ma arvan, et rand on täpselt see kõige õigem koht. Lähme Oliver vaatame. Täiesti uskumatu, kui kiiresti ookeanis vesi sügavaks läheb. Jooksed 20-30 meetrit ja juba on vesi allapoole põlvi. Kahjuks pikalt mul aklimatiseeruda ei lastudki. Pidin minema esimesse trenni ja hakkama tõsiselt eesmärgi nimel tööd tegema. Trennid, nagu isegi näete, on siin 2 korda päevas. Hommikul kell 8.30 hakkab esimene ja kell 4 pärast lõunal siis teine. Praegult ongi kell kohe saamas 4. Ehk siis tuleme pärast lõunasesse treeni. Aga kuidas üleüldse nende taiboksi laagris osalejate päev siis välja näeb? Hommikul kuskil kella 6 ajal siis minnakse jooksma. Natukene puhatakse, 8.30 treeni, pärast seda söök, taaskord puhkus, siis kella 4 tagasi treeni, taas söök ja taas puhkus. Ja nii see elutsükkel siis siin toimubki. Ja omanikuga kohtume ka. Okay, welcome to Muay Thai Chinelan. Thank you. Okay.
Kopanjanil asuva Mai Tai klubi omanik Chinaranch on endine Tai champion, kes ise enam küll ei võistle, aga see-eest treenib ta tulevasi Tai boksi lootusi. Tema klubi on vaieldamatult parim treeningpaik Lõuna-Tais. Kui minusugused amatöörid tulevad siia, hakkavad aklimatiseeruma, lebotavad kuskil rannas, sõidad rolleritega ringi, siis sellised mehed. Kevin, tere Kevin! Tere Kaspar! Kevin Renno on elukutseline taiboksija, kelle kontol on 64 võistlust, millest on ta võitnud 49. Kevin valmistub taiboksi laagris esimese eestlasena võitluseks legendaarsel Bangkoki Lumpinee staadionil. Usun, et sul kindlasti esimesed treeningud saavad väga rasked olema. Mitte ainult esimesed, vaid esimesed nädalad või kogu ette valmistus. Sa oled vist esimest korda nii kuumas kiimas ka. Ja, üldse, ja. Sa peaksid ennast füüsiliselt tingutama ja liigutama ka. Okei. Tööle! Iga trenn Mai Tai Chinaranchi võimlas koosneb kolmest osast. Soojendus, põhitrenn ja venitus. 4 minutit! Ja mul on tunne, nagu ma oleks pool päeva saunas istunud. Soojenduseks hüpatakse 10 minutit hüppenööriga. Keda hüppenöör aga ei huvita, see läheb rehvidele ülesse alla hüppama. Hüppenöörile järgneb 15 minutit varjuboksi, põlvelöögid ja boksikotitreening. Samal ajal kotitreeninguga õpetavad treenerid üks haaval õpilastele kätte ja jalatehnikat. Teisipäevastel treenidel keskendutakse peamiselt sparringule ning treeni lõpus võetakse juurde klintsimistehnika ehk siis püstimaadlus. Treeningu lõpus antakse viimane lihv veel ka õhulihastele ning tehakse venitusharjutusi. Niimoodi panevad siis profid sidemeid peale. Olen sidemeid küll peale pannud, selliseid sidemeid, aga mitte niimoodi. Aga samaseks on nagu aru saadav ka, et ma tulingi sellesse siia, et siin õppida. Täitsa lõpse. See kõik on olnud mingi ainult pool tundi ja mulle Eestis saunas ka nii palju igistanud kui siin. Kas ma ei ole läbi? Või treen on siis peal olnud, ma arvan, umbes 50 minutit ja see on nüüd see esimene kord, kus ma teen väikese breigi. Lihtsalt klopp, taub ja silmest hakkas puuduseks natukene võtma. Mulle mõtet üle pingutada. Toores on ikka veel. Käed on all ja kui kätega rünnatakse, siis need löögid tulevad ta sisse, aga jalad on juba enam-vähem head, et liikumine on enam-vähem. Kolm raundi on kotti tehtud, kolm raundi tuleb korralikku lapatööd ja siis läheme juba tehnikal üle. Võtan sul ausult, ma ei viitsi uue kommenteerida. Paistab, et treenerid oskavad ikka keha keelt niivõrd hästi lugeda, et kui juba hakkasin vaikselt pilt selle lapatreenijaga kirvendama. Ja nüüd öeldi, et puhka umbes 5 minutit. Mõttes täitsa läbi. Ma ei ole läbi, ma lihtsalt ma ei jõua enam teha. Ma arvan, et esimeseks korraks aitab küll. Ütleme nii, et arenguruumi on veel, aga mingi põhi on olemas, nii et vaatame, mis selle aja jooksul, kui ta siin treenib, mis saama hakkab ja kuidas ta läheb. Mees võiks uudist ankraks minna, arenguruumi on veel. Nalja mees. Ja eks arenguruumi on muidugi. Hästi lihtne on ju seda kõike vaadata, on ju. Ole mees ja tee järgi. Head ja tervislikud toidud valmistab Toits toidukoht Ülemiste keskuses.
Head ja tervislikud toidud valmistab Toits toidukoht Ülemiste keskuses. Võtsin ette tuhandete kilomeetrite pikkuse reisi Kopanjani saarele Taimaal, kus panen end siis kolme nädala jooksul taiboksi õppides proovile. Treeningud on karmid. Kliima on põhjamaalasele vastuvõetamatu ja tagatipuks pean võitlema veel ka suure publiku ees taiboksi areenil. Esimeses osas jõudsin pärast väsitavat lennureisi lõpuks Taisse ning tutvusin oma uue kodu, treeningsaali ja ka sõpradega. Lisaks osalesin esimesel karmil treeningul. Vaata, mis juhtub edasi. Nüüd on vaja süüa, et organism taastuks. Kevin, Ivo ja kõik teised poisid on juba ees, mul läks lihtsalt pesu või natukene kauem aega. Seega pargime ära ja lähme vaatame, mis pakutakse. Salatid, spagettid, pizza. It's nice. Ai kurja, ma ei tohi pizza süüa, jah? Midagi. Ütleme niimoodi, et ahvatlusi siin menüüs on hästi palju igasugused sandwichid, burgerid, pizzad, noh, selline ebatervislik ja ahvatlev toit. Aga toitsi lubanud seda süüa, ehk siis kuuleme nüüd üle, mida toidueksperdid räägivad, mida Tais tegelikult tuleks süüa. Kui tõsisele treeningule ei järgne korraliku toitu, pole treenimisel üldse suurt mõtet. Põhjaliku toitumisalase koolituse andsid meile professionaalid Toitsi toidukohas Ülemiste keskuses. Kuulame lühidalt ülevaadet, kuidas targalt süüa. Taidroopilises kliimas peaks kindlasti väga palju tarbida vett, kuna siin meil Eestis on see kliima natuke jahedam, siis seal selle kuumusega me kaotame seda veel rohkem. Sellepärast tuleks selle tohutu tähelepanu panna. Kuna Taimaal on väga hästi kätte saadavad värsked puuviljad, värsked mahlad, siis need tuleks kindlasti tarbida. Kindlasti peale treeningud, kuna need aitavad taastada energiavarud, annavad meile vitamiine, kiudaineid. Ilusel. Aga hoolimata kuumusest tundust olema maitsev. Aga hea. Kaks väga intensiivset taiboksi trenni päevas pluss varahommikused jooksuringid troopilises kliimas panevad iga sportlase organismi päris tõsiselt proovile. Ainult vett juues ei ela selliseid trenne üle. Lisaks mitmekülgsele toitumisele pean ma tarbima erinevaid toidulisandeid, mis annavad energiat, suurendavad söögisu, aitavad taastuda ning hoiavad ekstreemsetes oludes organismi tippformis. Noh, ütleme nii, et suures palavuses on üks põhiprobleem on see, et muutud loiuks ära ja teine asi on see, et kui sa ei ole nagu eriline kahe trenni inimene päevas olnud, et siis sa ei pea sellele pingele väga pikalt vastu, et see konkreetne toode nagu hoiab sind erksamana. Et siin on kõik looduslikud ergutid sees, kofeiin, tee. Siis trenni ajal on soovitatav siis veega tarvitada BCA-d, mis aitab sul lihast taastada. Et selle trenni ajal on ikkagi sul pidevalt selles vees segatud ka siis see pulber. Ja siis trenni järel, siis see on selline üldine taastumisvahend, mida ma soovitan nagu soojalt kohe peale trenni juua. Aga lisaks sellele, et sa selle suure palause ja kahe tugeva trenniga nagu hakkama saaks, oleks vaja hommikusöögi peale võtta siis vitamiine. See peaks nüüd väga palju aitama ja söögiisu tõsma, sest tegelikult selle suure palause kaab siis söögiisu ära. Kopanjan on taiboksi treeningutaks ideaalne saar, sest siin on oluliselt vähem rahvast kui mujal Tais. Kaunis loodus ja head võimalused lõõgastumiseks. Kohati tundub lausa, et seda lõõgastust on saarel isegi liiga palju.
Igal kuul toimub saarel 5 suuremat pidu, mille kulminatsiooniks on täiskuupidu ehk siis Full Moon Party, kuhu tuleb pidutsema 10,000 inimesi. Nende pikkad juustega, ütleme siis selle kliima suhtes pikkad juustega on väga raske treeni teha. Ehk siis laseme natukene lõigata. No valikuvariandid on muidugi võimsad. Siin võib lasta endale mida iganes Dr. Albani soengat teha ja rasta patse ja... No, jah. Eks see? Tõenäoliselt Eestis pannakse mind kinni, sest arvati, et ma kuskil käisin rohselt midagi pihta panemas siukse soenguga. Ma seletasin talle nüüd viimasel korral ainult 3 korda, mida ma tegelikult tahan saada. Ja ma ei saanud ikkagi seda, mida ma tegelikult tahan saada. Näe, mis siis ikka? Täitsa põnev on jälgida, kuidas siis teistel maadel toimub mingi pidustus või mingi tähistamine. Näiteks siin, Tais, tähistatakse täna uut aastat. Ja kui meie eestlased raiskame meeletud moodi raha selle jaoks, et vanast õhtul ja uuel aastal lasta rakette, siis nemad on leidnud kohalikult väga lihtsa lahenduse. Nad ostavad hästi palju veepüstoleid ja ämbreid ja lihtsalt loobivad inimesi sellega. Me sõitsime ühest baarist, sõitsime mööda ja sealt tuli üks tütarlaps. Ainukene asi, mida ma jõudsin näha, oli naeratus ja opa, pange täis vett otsa näkku. Siin pannakse inimestele talki näkku ja hästi palju ka juustesse igale poole. Nagu sa näed. See on selline hästi huvitava lõhnaga talk, mis siis, ma ei teagi ausalt öeldes, mida see nüüd nende jaoks tähendab, aga nad lihtsalt panevad seda. Ja nii ta ongi. Inimesed naudivad, kõik on hästi. Jäädud aastat. Selle melu kõrval ei tohi ära unustada, miks me siia tulime. Minu eesmärk on saavutada võimalikult hea taiboksi vorm, et me vastane võistlustel alistada. Jätkame treeningutega. Mis toimub? Oh. Me ei olegi magama saanud ju jääda ju. Pole võimalik, kui sa oled kuumuses siin üldse magada. Süües tais banaani. Väldi silm silet tõstimistega. Oleks parem igasugust sükseid. Põlve tõsteid ja muid harjutusi seal kooli. Ütlesin jõu. Aga peab tegema on pärast kõik kohal valusad krampis. Ega siin tais nalja ei ole, kell on 6:30 juba ja päike ammu ilma tõusnud. Kuigi taevas on vihma pilved, kisub sellegi poolest palavaks ära. Meie panime tuvas konditsioneeri tööle, et oleks mida hingata ja saaksime veidikine puhata. Kell 8:30 algab meie tänane esimene trenn, siis sööme, magame ja õhtul kella 4:00 taas trenni. Kaspar, tule lähme trenni nüüd. Teeme sinust mehe. Tugev! See on väga karm tegelikult. Päike paistab põhimõtteliselt otse lagi pähe ja ma olen päris veendunud, et õues on üle 30 graadi kuuma, sest öösel kuskil südaööpaik näiteks 27. No siin päikese käes on pehmelt öeldes palav. Täna on spardi päev, peale väikest soendust, seome käed ära, teeme väikse venituse, siis paare treenerid meid paaridesse ja paaridistega ringi. Ringis arvatavasti kuskil 3-4 raundi sparingut
aga Kaspari õnneks või kahjuks siin väga rasked sparingud ei ole. Pigem sellised tehnilised ja kerged sparingud. Kui me tahame teda ära siin ehmatada, et ta tõsiselt pingutaks, siis ta peakski tegema minu või Ivoga sparingud. Kui ma Ivoga pean spari tegema, siis ma olen ehmin küll. Ma ei teagi, mis me teis ootab. Soojendus sai. 40 minutiline soojendus sai. Läbi eda, läbi. Aga ausalt öeldakse eelisteks kuskile. Jaa, edas basseinis lihtsalt lõsutada. Aga võtta ei saa. Peast võtta kinni, kui põlve hakkad lööma. Liikume ja jala löögid on ikka paremaks läinud. Aga eks trenni peab tegema pingutama, aga muidu ei saa. Natuke peab puusa peale keerama, aga parema jala löök juba tuleb. Praegust olukord arvestades on meil üle poole tunni veel trenni on teha. Ja kui ma taastun sama keevasti kui eile, siis ma küll õhtus, et see trenni jõuan. No nii, umbes nädal ja üks päev on siis tais siin trenni tehtud ja nüüd tuleb ka esimene tais sparring. Ma nii palju kui ma tean, siis peaks see tai oma olema oluliselt teine, kui ta on Eestis. Et siin on ta hästi rahulik, tehniline, et ei hakata lahmima. Kui hakatakse lahmima, tõmmatakse kohe tempot tagasi või siis lõpetatakse üldse ära. See ka rahulik, mõnus, chill. Nagu nad ise ütlevad kogu aeg, relax, relax, relax. Juba hea on öelda rahu, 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 kui sul on oht kohe teise venna, kes peksa see ära. Kodus leidsin sahtlis 10 aastat vanad hamba kaitsmid ka. Kas sa sobivad? Õhtu hakkab kätte jõudma ning tänaseks on treenid läbi. Nüüd on aeg taastuda, et keha oleks järgmiseks päevaks jälle värske. Meid ootab veel ees üle kahe nädala treeninguid, kus juhtub nii mõndagi põnevat ja loomulikult adrenaliinirohke lõppvõistlus. Seda näete juba järgmises saates. Seniks püsige lainel. Head ja tervislikud toidud valmistab Toits toidukoht Ülemiste keskuses.